Dragi naši prijatelji, srdačno vas pozdravljam specijalno kod vas doma. U normalnima okolnostima ni bismo bili ovdje, ali išli bismo unutra, udobno bismo si sjeli i gledali na program pod nazivom Večer folklora Hrvata u Slovačkoj. Svi znamo da u ovom času se ne smijemo sustirati zbog pandemije koronavirusa COVID-19. Trenutno kulturni programi nisu mogući, ali Hrvatski kulturni savez u Slovačkoj je se odlučio da donese kulturni program kod vas domom. Smo si daleko, ali mislimo na to da smo sve nek skupa povezani. Zato ovu godinu smo si za vas pripremili specijalni online program u kojem će nastupati muži iz Jandrofa, tamburaši iz Čunova i Devinskog Novoga Sela i tancoši iz Ljuljanke i dječjoj folklornoj grupi Grbarčieta. Dragi naši prijatelja, srdečne vas pozdravujem, tentokrát špeciálne u vás doma. Pandémia koronavírusu nám zapríčinila, že sa nemôžeme stretávať, že nemôžeme organizovať kultúrne podujatia a preto tentokrát tak trochu netradične sa vám neprihováram z javiska kultúrneho domu v Dubravke, ale práve z priestorov pred ním. Nemáme veľa možností, ako vám môžeme priniesť kultúrny program, ako vám môžeme predstaviť naše skupiny, ktoré reprezentujú chorvátsku menšinu na Slovensku, ale Chorvátsky kultúrny zväz na Slovensku sa rozhodol, že využije výdobytky modernej doby a prenesieme kultúrny program do online priestoru. Pripravili sme si pre vás tentokrát takú mozaiku pozostávajúcu z vystúpení súborov, ktoré reprezentujú chorvátske tradície, chorvátsku menšinu u nás na Slovensku. A ešte, aby som nezabudla, drahí priatelia, tento projekt je realizovaný s finančnou podporou z Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Zahvaľujemo za financijsko podupiranje i Središnjomu državnomu úradu za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Dragi prijatelji, i sada si udobno sjedite, zamte staklo vina ili kiča kani i gledajte na naš program i uživajte. Pjevao sam za ljubav i srca bol, za lipe zelene vrtljace po kisam šijeta i život sam ljubio i ne pozabio. Kade sam ja ovo zadobio, Zagorski bregi i more trudi, vjerujte niste u Slavoniji, mi tamo smo doma, od onde smo vi, kade na Brižiću se trava zeleni. Prošli su dani, prošli su znaš, kad za nas svi činiju se velik pa znaš, a sad kad smo čuli i vidjeli smo da najdraže srcu je doma kada smo.
more tu mi, vjerujte niste u Slavoniji, mi tamo smo doma, odonde smo mi, kade na Brižiću se trava zeleni, mi tamo smo doma, odonde smo mi, kade na Brižiću se trava zeleni. Push, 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 push
Božia kapeľa nás daje snagu i mír. Oživila je život môj. You some sleep, I shall believe. Víme, teče proláci svet, milosť nám Bože daj, dá živieť neúbremo, dá svýtlosť budeš zate sú i modlitve naše spasi. Oče národ svoj, nech milosť vodí nás, nech milosť vodí nás. Milí naši diváci, náš program je na konci. Ja sa vám veľmi pekne chcem poďakovať za vašu pozornosť. Pevne verím, že sa už čoskoro vidíme na nejakých našich tradičných podujatiach. Ešte raz by som sa chcela poďakovať za finančnú podporu Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Zahvaľujemo za financijsko podupíranie Središnjemu državnomu úradu za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Drahí priatelia, teším sa na ďalšie osobné stretnutia. Dovidenia. Doviđenja.